Башҡорт ҡатын-ҡыҙы элек-электән халыҡ ижадында көрәштә ал бирмәгән, иренә терәк булған, сос, зирәк зат итеп ҡылыҡһырлана. Тотош эпосты, әкиәттәрҙе төндәр буйы балаларына һөйләп тапшырыуҙы үҙенең мөҡәддәс бурысы һанаған әсә кеше күңелендәге сикһеҙ хазинаны быуаттарҙан быуаттарға тапшырған. Милләт киләсәген хәстәрләү ана шунан башлан. Уның үҙен тәрбиәләү, йәшәйешен яҡшыртыу, төрлө кәңәштәр биреү маҡсатын ҡуйған Башҡорт ҡатын-ҡыҙ матбуғатының тамырҙарын юллау беҙҙе 20-нсе быуат баштарына алып килде. 2008 йылдан Ризаетдин бин Фәхретдин мөхәррирлегендә донъя күреүсе «Шура» журналы был юҫыҡта байтаҡ мәҡәләләр биргән. Гүзәл затты белемгә әйҙәүсе, ғилемле, киң ҡарашлы әсә генә милләт киләсәген хәстәрләүҙә ғаиләлә үк башлай, тигән фекер үткәреүсе баҫмала әхлаҡи проблемалар да күтәрелә. Шура ҡатын-ҡыҙҙың хоҡуҡи хәлен яҡтыртҡан, Европа һәм Төркөстан мәҙәниәтендә гүзәл затҡа мөнәсәбәт хаҡында ла һөйләгән. Революциянан һуңғы ҡатын-ҡыҙ матбуғатында дөйөм йәмғиәт ағышына ҡушылыу, белем алыу, техниканы үҙләштереү, һайлауҙарҙа ҡатнашыу үҙәккә ҡуйылған. Башҡортостан гәзитенең ҡатындар сәхифәһе бите ошо юҫыҡта өлгөргәнлек күрһәткән. 21 йылдың 7 ноябренән Азат ҡатын гәзите сыға башлай. Баш мөхәррире шәхестәребеҙҙең бер Һәҙиә Дәүләтшинаның ауылдашы һәм бала саҡ әхирәте Рабиға Ҡушаева була. Был гәзитте Башҡортостанда тәүге ҡатын-ҡыҙҙар баҫмаһы тип атарға була. Матди ауырлыҡтар арҡаһында гәзиттең ғүмере оҙайлы түгел. Әммә бер аҙҙан ҡатын-ҡыҙҙар баҫмаһы Яңы юлда тигән исем менән нәшер ителә. Ул кәрәк ваҡытта үҙ тәғәйенләшен үтәгәс, 1935 йылдың 1 сентябренән шул уҡ атама менән журнал булып донъя күрә. Зәки Вәлиди исемендәге милли китапханала был журналдың 3 йыл дауамындағы һандары һаҡлана. Мөхәррир вазифаһын тәүҙә Төхвәт Кәлимуллин, унан Ғәлиә Мырҙагилдина, иң һуңынан Ҡасим Аҙнабаев башҡарған. Азат ҡатын, Яңы юлда гәзиттәре, Яңы юлда журналының сығыу дәүерҙәре тарихы, йөкмәткеһе әле тейешенсә өйрәнелмәгән. Башҡортостанда ҡатын-ҡыҙ матбуғаты 1921 йылдан уҡ юл алһа ла, даими баҫма булып 1968 йылда ғына башҡорт телендә ҡатын-ҡыҙҙар һәм ғаилә өсөн Башҡортостан ҡыҙы журналы сыға башлай. Шул дәүерҙән беҙҙең көндәргәсә бына инде ярты быуат ул милләттәштәребеҙгә рухи, дауа, фекер алышыр майҙан булып тора. Уңыштарыбыҙ һәм бер аҙ йәнде әсеткән мәсьәләләрҙе уртаға һалып һөйләшеп, уларҙы хәл итеү юлдарын барлаусы, йүнәлтеүсе, тарихтан һабаҡ, бөгөнгөнән киләһе көнгә өмөт алыусы, маҡсаттарҙы елкән итеүсе лә ул баҫмабыҙ. 2008 йылда башлап юл алған журналдың инешендә уның тәүге баш мөхәррире шағирә Кәтипә Кинйәбулатова, яуаплы секретаре мәшһүр шағирыбыҙ Рәми Ғарипов, шул йылдарҙа ең һыҙғанып эшләгән, баҫманы таратыу, халыҡҡа еткереү өсөн күп көс һалған Фәүзиә Рәхимғолова, Әнисә Таһирова, Зариф Яматов, Мәрйәм Бураҡаева, Сәриә Мәһәҙиева, Ғәлиә Айытҡужина һәм башҡаларҙы бөгөн оло хөрмәт һәм ихтирам менән телгә алабыҙ. Шағирә, йәмәғәт эшмәкәре Гөлфиә Иҙелбаева Юнысова етелек иткәндә тиражы 100 меңдән ашҡан шағирә Сәйәсмән Йомабикә Ильясова мөхәррир булғанда сифаты яғынан бик күп үҙәк баҫмаларҙы көнләштергән, ялтыр, сифатлы ҡағыҙҙа баҫыла башлаған журнал ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙҙың рухиәтендә лайыҡлы урын биләй. Мөхәррирҙәре 1967 йылдан алып Кәтибә Кинйәбулатова, 1975 йылдан Рөстәмова, 1978 йылдан Гөлфиә Иҙелбаева Юнысова, 1999 йылдан 2013 йылғаса Йомабикә Ильясова, унан эстафетаны Гөлназ Ҡотоева ала. Күсәгилешлеге һаҡлап, социаль йүнәлеште өҫтөнлөклө итеп күреү баҫмабыҙҙы айырыуса бәҫле итә. Йөкмәткеһе байыуы, гүзәл заттың йәмғиәтебеҙҙә тотҡан урынын асыҡ тойоп, күңел талабын ҡәнәғәтләндерерлек баҫмаға әйләнергә ынтылыуы уҡыусыларыбыҙҙың бөгөнгө журналға ҡарата әйткән ыңғай фекере менән дә нығытыла. Башҡортостан ҡыҙы хәҙерге заман башҡорт әҙәбиәтенә тос өлөш индергән баҫмаларҙың береһе. Уҡыусылар уның аша ижадсыларҙың өр-яңы әҫәрҙәре менән дә таныша. Журнал йәмәғәтселектең иғтибарын мөһим, өлгөрөп еткән мәсьәләләргә йүнәлтә. Ошо юҫыҡта алдынғы уңышлы эшләгәндәрҙе өлгөгә ҡуя, уйланырға, фекер алышырға саҡыра. Ҡатын-ҡыҙҙың йән һәм тән сәләмәтлеген хәстәрләүсе «Сихәт», «Һаҡланғанды Хоҙай һаҡлар», «Психолог кәңәштәре» рубрикаларында
алдыңғы ҡарашлы табиптарҙың тәжрибәләренән сығып фәһемле кәңәштәр бирелә. Гүзәл затты шәхес булараҡ күтәреүсе, был ҡатын-ҡыҙ, арҙаҡлы ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙ, билдәле шәхестәрҙең балалары, эшҡыуар ҡатын-ҡыҙ, Ғәлимә сәхифәһе, беҙҙең тышлыҡта, һөнәренең оҫтаһы рубрикалары замандаштарыбыҙҙың йөҙөн билдәләй. Ауырлыҡтарҙағы бер нимәгә ҡарамай еңеп сыҡҡан ғәйер рухлылар өсөн, яҙмыштарҙан көслөрәк, матур өлгөлө ғаиләләр өсөн парлы ғүмерҙәр, үҫмер ҡыҙҙарға тәғәйенләнгәндәре әсәйҙәр һәм ҡыҙҙар, журнал уҡыусыларының иҡтисади-хоҡуҡи белемдәрен күтәреүсе ғаилә йонсығы, һорағыҙ, яуап бирәбеҙ рубрикалары даими эшләй. Аллаһ бәрәкәте рубрикаһы дини тәрбиә биреүҙе маҡсат итһә, рухи үҫеш, тәрбиә һабаҡтары күңелде бөтәйтә. Рәссам оҫтаханаһы рубрикаһы Башҡортостандың талантлы һәм йәш ҡатын-ҡыҙ рәссамдары менән таныштыра. Тәмлекәс рубрикаһында башҡорт халыҡ милли аштарын әҙерләү серҙәренә иғтибар бүленә. Тәбиғәткә сәйәхәт рубрикаһында тәбиғәттең ҡабатланмаҫ гүзәл урындары тураһында һүҙ бара. Башҡортостан ҡыҙы журналында шулай уҡ юлдар саҡыра, ауыл һулышы рубрикалары ла бар. Ә бына беҙгә килгән хаттарҙан сит өлкәләрҙә тип аталған рубрикаларынан милләттәштәребеҙҙең тын алышын тойорға мөмкин. Халҡыбыҙҙың данлы үткәне, көнсығыштың бөйөк ҡатындары беҙҙең шәжәрә рубрикаларында яҡтыртылһа, ғөрөф-ғәҙәттәребеҙгә милли йолалар рубрикаһында ихтирам тәрбиәләнә. Ҡатын-ҡыҙ тышҡы матурлыҡҡа ла ынтылып йәшәргә тейеш. Ошоно күҙ уңында тотоп, эстетик зауыҡ һалыусы камиллыҡҡа ынтылыш, ҡулыңдан һөйөн рубрикаларына айырыуса ҙур иғтибар бүленә. Әҙәби балҡышта әҙәми зауыҡ, шиғырға, сәсмә тәрҙәргә булған ихтыяж талабы ҡәнәғәтләндерелә. Ошо өлкәлә уңышлы эшләгәндәр менән даими таныштырыла. Башҡортостан ҡыҙы йәмәғәтселектең әүҙемлеген, йөрәк аҡылын ҡуҙғатып ебәреүсе бәйгеләрҙе ойоштора. Әсә йөрәге шиғри ярышмаһы иғлан ителеүе халыҡ-ара кимәлдә хуплап ҡаршы алынды. Әлеге заманда зауыҡ менән биҙәлгән заманса журналдың йөкмәткеһе генә уҡыусыларын үҙ усағы йылыһы тирәһендә тота алалыр. Сөнки нескә ҡатын-ҡыҙ күңеле йылы һүҙгә, тәне хәстәргә, һаулығы тураһында ҡайғыртыуға мохтаж. Замана елдәренә бирешмәй аяғында ныҡ баҫып торһон өсөн рухы көслө, белеме тәрән, аңдаирәһе киң булыуы талап ителә.